Okay, language explorers, vamos a ver los adjetivos de edad, age, edad, ¿cuántos años tienes? Edad, e apariencia, appearance, apariencia. So, short, bajo or baja, baja. Mediana, medium, yeah, mediana. And height, estatura, height. My height is, my estatura, my height is, mi estatura es alto, tall, alto, alta. I am tall. You are tall. Soy alto. Eres alto. Soy alto. Eres alto. And beautiful. We could say bonita or hermoso. And handsome, guapo. Soy muy guapo. Sí, lo sé. And young, joven. And middle-aged, de mediana edad. Middle-aged. So joven, de mediana edad. And old, viejo. ¿Eres viejo? Are you old? Oops. And smart, we could say, lista, inteligente, generalmente inteligente, smart. And casual, appearance, casual, yeah, casual. Pero, con mis guiabaras, estoy muy elegante, elegante. And también, a menudo estoy glamorous. A menudo estoy glamoroso. Okay, why? Yeah. So, age and appearance adjectivos. So, short, medium, height, medium, height, mediana estatura, alto, tall, beautiful, handsome, young, middle-aged, old, smart, casual, elegant, and glamorous. Let's have a look. Elegant. No. Okay, yeah. Glamorous. Okay, why? Okay. So, entonces, tú puedes seguirme en YouTube, Facebook y Telegram. Y también puedes encontrarme en Udemy, porque tengo más clases de inglés ahí. Entonces, vamos a continuar explorando.